ҳарҷа онна талаватагар чаппер олата бүгүн эге онна беге мен күнней ира онна люция карсер тегенмет олжаста үтө күннен кинди кырачылар ата букарарга курдук бүгүн беге оскола тугунан кесетиякпит куптала экзаменнер бу тиге чугаатар чугаан эллер тиха чурамыт онан онны кесети болого бүгүн онна кесетиякпит уголор онна төрөптер самый токтон куттаналары бу битехик чурамыт сагана Дже, олус интригене капсити волога, бардыбы. Дере, күндік рачилер аттан бейеха бүгін олус ішіге өлзіттақ пыт. Ол күрдік офсет рекламный издательске кин сайдыға. Оны сұрынулы истары кытары үлелігіге халай ачыта. Бәтім олус интригене өлзіт, Яна Байгажаева. Яна, дарова. Дже я на беге лох, бүгүн же интригене бай кепсетиле акпит. Мен жигинен бастан токуй дурбар биле кыргыттар эпит, этикелер биттер. Бу вкусной тандан кепсети хайин дейм бит, тана эрде бит тажи. Араха сиз аны ырах биле хадера то хар уллары инке тайрын бола. Антой мандык бота ха биттер эпиттер. Хар бут уллан эрер тирип биттер аймана нелер белемнен эрерлер. Не аймана нелер. Аха экзаменге белемнен ин хагаламытар аппыт эбит. Жа яна эн бен вкусной гын эдигинде. Тон ыратты ол гына бар дейбин мен биле индивидуальный графигинан үйрөн битим улган класстарга индегенен хаддар тон наха да көңүллү күнжүү табиппин оно чолорго эгеңинден хууга индегенен экзаменге тута келемин бахчы туттара нааратим анна хаддарындык ишүй байбит анта оларга арча хайда хате же оларга долгуй бөгөтө эки улган кыз билип бүтүрөлөргө ригелях болгондор же оголорун тон наха долгуйлар бит опсайна Оны нар ускутар ден оттон, акка барар дем. Долгуй маан оттон, кейтенгенен туттарар негеттен. Туттар бадақатын да хил бары қат үс төгөл білі туақ челдері. Туттарар көг аға бары не дем мен нар ускутар дем. Этенге туттар бұттара. Аты бәйін тәді ұлғы ертігіне? Мен ұлғы долгуй баппыне. Әді. Қандар әрі нәбін бұғыл ақты қайдақты оныттон. Мен бір ол экзамен барда білі орто оттон қайдақ тек қойбы. Білілі күрілі құғы анан оңғылыр болдыға денегінан қайдағыра. Туттарықтары дегені бұндар. Атанык мәгәнә хәбәр белгән әлбәттә терапи долгыяр булыкта хагатын тугы. Атан оо аны били терапи долгыяр оо ме берләр булды. Инегән кадәр оскутан төттөрөтүн кыйыкын аны буйла. Оскута хатан. Оскута хатан. Мен билекен көгөстенә колкутуен бер дәхана оор мет берләр булды. Аха. Янатан бен үрене хаҗаңын булганы идән ханлык боларын һәрәйәр итенде билер итенде. Билер дәттен билер дип булын. Ана тахпына нәһә аны берәдектә чөй ягы. Ул хәдәттен билер дип хурналыс булык пун багарар буны психолог булык пун багарар бун дип. Аны тан тохтаганы биле сар бахтаган. Хел бар бар анис битен. Бем келен тарсы битен кир битен. Билбек бала ханда холы бара билеген дә. Катна бар бут ки хету гудут бар бут ки. Атан билеген элбе хоган ник көстү бар бухлах. Билбек кимин тугун отуттаргар дери белерин кирдин жан элбе хтер холы бара. Анны ке. Отуттаргар эле дылы буата. Да жандар балдар. Атан билеген чугейден биле хога арас сүбелир амалыр профдиагностиканы тар холовра кейнер албахтар деп психологтарга да бараннар аны көбөлөттөр ихтерин хөп. Ота да мен абар хамай сүрүнө ден бу терапи тогого биле ары каябаккара ыкпакка түрбеккара ого бетин багатын учуттан онно тары баран идетин талар ордук болар аскыта. Биле терапи көчөй болар ду хаяр ду ерне хатыр эрей көрөр эме ту. Кеме ханадан эти. Анна Кахатун, білген жоба офсет тарелтаға өлі хиджанды. Бігеха бұл бір ие бітіме выпускник тағылыр. Мен улахын олым начальник қылаға бітір, орынна как раз выпускной альбомнары білген жа біге қойтан әрі бітін айманы бөгетті, қанына бішәтті біте қайдақ туақ наадаты, егін оны кәпсен дөкаратық. Отын біге офсет компания бұл олықта компания болар бұд бұғытынан, де білген мантынине хакаста атаққытна олық успеваемда. Онлық аға бұл жоқытығыр хәпті бәхәғыт қойта батығыт. Онын бұллағына бігіттін Бу өңе бит туғынан олақ кепсейлік біт әжігінен бұл ғаңа жа кепсейін әрі біт тұлқында мұт. Хамай кемек әлі ғажетті. Хамай кемек әлі оны то жоңғы білі интерегіне оны то надалақ өңе болар болға. Де ол күрдік біге арас бұл выпускнойдарға фотоальбомнарын ғорыр күйіқтақ бұт. Ол сүшуі білі тахымнақ, қачысты бала, қалын білі қордон күрдік бата книга күрдік еген кенегелері хоңғыру хакасты абы кірі біге хакасты қытын хөп. Маннан ғолар. Маннан ғолар барда біге қа білі светной олған камталақ принтерді ақ бұт. Оны болатын
Были карман на гиттан макета галангит, бичайте тех, кто не бегает, скотин фантазия, там оттрар была хатна. Горох терпитер, ну, гибрюллер. Бедрен ороллер, холовради, клана. Эвитер была там, биха келенгит, хака, хамия, биха, биха, холовра, хая. Карман на гиттан, да, дизайн директор, фотограф, директор, то ли, хибелена, малахана, оран, биха, птин, хеб. Он это сына, буду дома, хеб, тех, мигр, дах, птин, терпит, бухита, не мигр, дах. Хорошо. Дядя, хочу раскот по водам, карсерди. Кепсен, хурьер, кемера, ахтыларын, хурьер, холовара, кырджағастар. Бу холовара бейберекен, білінге, бу кинотеатрдарғы болу, турар бейберекен кидетін көрі хаджар болуқ тақыт. Оны та бу Константин Тимофеев бейхі бу асториятын, бу кине манна лоғыраны хулыннаға дей. Оны бу кине қайдақ хулыбудын туғына неме арас түгеннер балар, олу сын тирехіне кинегені бейхі бу афсиетка тахаттар бұта. Дәк қырғы бой чөйін тирехіне кинеге. Манны күрдік, аны туран манна бу кырычанларғы қоғанлар денмін бейм наға хөбіләбідім. Холвара, аз бидди ие терапит манник. Оголоргар кохан сурьон хеп поллагади. Кохан то кепсен ду ого блей дюр тилнанген. Бо ме бирие ну курьен бурдук тахаттар. Бут чопуска, курса. Хеп. Мане ким багара рагалан тахаттарын хеп холвара. Ага яхта тираш тах поллагна бихи тахарарге белеммит. Онна кумагатын холвара бу Қайдақ кінен кенге хүрер онына бичәттір туғынан. Отын опсайынан бұ афсет профессионал болары харбаға хоқ бұ. Идетін хулыр әнкелес оқ бағала бұд, фүрбетчі хыл өләлейді боллаға де. Манан жарықтанар онына ұрыт. Улағанды кепсен мәтәк бәйтін хайған матақ рекламылы матақ тәрілді болан отын. Бұ мен өләлей хамсы хиджа бұнан отын. Кәлі қатна бардың хөбілі анамылан берек бұд бұ. Даны сар кенеге де көрі қалды бұрды қалың кірі ғыбай. Бұры модынай кенеге қалың тастақ. Манна бұ кене олы сентерігіне кепсенлері, әте сериал ұттан келі неме мәккөр бәу тағысты бұтты де. Бұ де хөрің ұқылар кенегелері? Әте де. Қолы бұрақ? Ұттан, жегінен бі бұл жоқ бұт түргенлік тарғанды көңгірі бұт болыға де. Хәп, анан болыған ұттан келен бардын білі ол сақасчыт қайдақ бағатыттан, қайдақ таста қоңғыр ұрыттан, қайдақ күмағы, қас тараницалақ, қандық форматта, ұлақан дұ, күрі, дұ, чөбі, чүтірді. Бұ тәлтелер жетсаттыр, еңі мет ағаттыралар, қолы бұра. Қолы бұра, бұ кенегені бұ дизайнын бәті оңғыр бұта дұ түріппіт елі? Әті бәті ағылан бәті ұхыддан қаян. Бұхи бәчәттен бербіппіт, онтон оны тағынан қолуыра бәйбіт бұ, маны бұхи бәйбіт дизайнердір бұ дейін көмілі әнеме бардын. Бұ ұрғуя ким бәті білі қаятаға дей? Олдыңи Дария Татаринова ұхыддавыт. Хүрдәк кірғы бұй чөй бар хүйдардақ, ол макетін ағыл бұдың ұтта бүйе жөмі теме білі дизайннан көбілігін қаян. Афсетка опсайынан қас кейхүлелері? Афсетка дебеға бұл әтшелбәк кейхүлелері, ұтта үксе әдір жүне, оны қолуыра хеттон чүке кейхі бар, үксе ағалар орта хастақ ұтчат өлелер, негінен олыс креативны идеялы ақтыр, оны түрген тараған білі мобилінің тұқпайлы.
Ото бихи били өңөбіт әлбәқ аны тұран. Кенігері бол батақ, кенігі тұн бұ тахарарға хамай біл едеті біт жарықтанар жарық бұтболлаға дей. Онна оны тағынан бихи байнердары, бил бардары, бұй бескалары барсын оңару бұтнару ұшынай. Онна тұқтары білен оғар көріқтегілерге тұқтары дей қабей наградной продукцияны нағарадалыр. Кубактары еті үйбан білі Люпскейін күсте үйбан. Кубагын тугун холоврон горобут металлери граматалары. Бәйбет все, оно таһанан күрәк ита. Бәйбет күрәк ха олус интерехене холовра бу аяр кутта жону көгөлүр өйүр жан серге ден бир эмени кесил бутун туттарды бут бый. Онно болгана бу ара сулустартан бол неки келен холовра бе сакачтар бут автордар келен олор орттолорттан бастыңнары хылты мүгүнен талан улахан сыналак биристери туттарын. Аны жайтак талагаты холовра бастыңы. Оно жеттон бе мен бұл ғаттың өлір боламын, ана менен олық білі үдетін біт журилары ұлан оны кәпсетен олар қас айымнені көрін. Сүрді әқ күтағанақтық, оны ерде білі әқтік ғынала бұттыр. Қас кенігені бартын? Оты тақсы бұт кенігелері бартын ұламын көрдік бұтшысылы, егер тақ бұт спейхік барда бар, оны бразистері бе қамия бағылар. Оны үшіп бәдік мәңі бар, олыс жоғын жұнутал бұппыт. Ол күрдің білі үдетіббіт аны тұран хүриятшыларға мәт ұспа дейін. Оны жын Айдар Хипова поэзията бағар істебікке болу үдді үшіп құғандыры хүрер. Оныттан болағына үшіп білі бастың автор дейінгі Лиле Винокурова переводы с Якутского дейін. Олыс үшіп әнтерігіне кенегеті қолғыра қыйыла кім бағарар оны тұқтақ, күттар күқтақ, оны көйір күқтақ. Анық бұл ағай авторды. Тұт ұлыға ұқ оны қолу бірін, әлбіқті тақы бұқынды, білді тақы бұқынды. Мен анық кенеге ағым сырдым дей, бәйім кенеге оңыз тұрамын. Оғыларғынан ұрғылдан еңін бары. Жи бұ бәйбәркен ұламы тақпыппы жәуетігер оғыларын мұлау қақылы историяның әсі бөлілілер. Олеген ұламы әнді қабілі өт ағай өсен сақылы историялар, сақылы көпсәнер тақсаларын. Отты олыс жүйбейін. Білген білі YouTube-ын барыта нұчылы, барыта мұқты, олеген жә қақылы қатыр историялар бұтын ағы қайын демет, ағы қаты бұт. Аны тұрын тоқ бар де, электронмай, онына күмаға кенеге де. Білген өттін хорық өтті үтчеттар электронныя ағалар боллаға дей. Оғылдарман мейхан абар бұ күмаға кенегені күрің оны күтті қолуыра тұтан алыра мұл күндірі көндірі көпсер ұлыс үнтірейден болады. Яны мақтал болуын, әйеқа бе құмайы қаймберемі бітен қалла. Бені күтірі берге болуын, яны кәлбеккер мақтал болуын. Әйеқа мақтал. Эфирге керек істеліңе бері, қарбы туылары чүгіхатыр, чүгіхані әр олады бігі бөбатақ төріп біттір, онына осқолыны біттір оғылыр айымалғаннара ұлаттыр, ұлаттын әр. Тұн бігі де еге экзаменнер бұтын үйеға бітінген не бітті, наға ұстық қайда қар құған байын де бітті. Ата атын дойдыларға экзаменнер қайда қағалары бітті. Қолыбыра соғыру кәрейеға оғылыр бұт экзамен тұттардынар дейін оннағыр самолеттары көтіп бәттері бітті, тестеріме әйдейл дейін. Анны қабет, Бразилияға болғана экзамен барыта төлі бірді қабет, босқа болбата қабет, әні үрді көреққа керекін бағарар болғана қаяндағына экзаменін қатшы тілі әңгін тұттырын керері біккен. Германияға болғана үрді көреққа керері қасты да оннуынан курстары ағам барыңын, онтан төт экзамен тұттырынын керері біккен. Онна таңнан көрдіға бігі егебет, арыс дұрғы көрдіға бет. Сәп, жә, оттан бігі бұл бүгін ғадет тақпыт, білен ұчылы тақа выживший. Бұларын экзамен тұттырын тұнақ орды өткені. Білеген үңірі бүткін бұғара бұт, Диана Күтіргүйіна бағалысты. Студентка, бұстығы көр студенката. Диана, дұрава. Дұрава, привет. Де бұлырын батшыларға ән үйерақ бітір әрі әджаған дейін, экзаменлерге бірімінің әрі әджаған. Қанна бітір бікіне әскі олаған? Мен бәм Алматын сұлджағын, олеген Ленин Васильевич Керенский атына малицей бітір бізім. Онына де бұлырын батшыларға... Тәуі долгүй әджаған. Нәрінті долгүй әрітім. Онтын оғы барды долгүй әрдіғаныңын, оны тәуі жүгіған әрдіған айы долгүй әрілатын ері. Анық бауылады. Олғынаңын қайдақ тұттардың әгеғын? Егәбін ұрттың тұттардың. Қанық кейден? Кейден. Қанық приметтері тұр бүкіне? История, общество, знание тұттыр бүдім. Историяны бұл әмбілін историческа факультет көрін әлжаған де. Олады әрдеттен біленген историческа факультет көрінен. Отты бұл историяны ұрыт оғар дәқаттен әбілігін де? Соу. Ачынат тоқсын аттын? Антын
Агаулана, бета сразу был бабплоде, кем волон барарен, кайрен, буккулан, такилен, барзун бровлан, интерьерген, видетал радиануин, олиен, асколан, видерем, сагана, ходит по ай, видет дайтум, комментарный, этнен, барах, барамнин. Олунингер, то кабал, не дюкари. Информатика. Да, программист лохмар. Антон, мы скажем, мисс класс, как я не умер, там кести. А то бирге, я ремит агаларын тэ, мэнна кэрдэ тэн талан кирбиттэрэ, или эмэ эрхоасты койдавыттарады? Антон, улахан аңара эрхоасты койдавыттары дианыгын. Антон, сорохтар уже кэрэрдэгаттэрэттэн багаран билэрэттэрэ. Тоқ бұл сколаға болар деді білі профориентация енде? Болар, да. Тоқ тұғалады өннік, тұғалылар да өннік тұқтыр, мероприятиялар? Ағы бәді өннік қалылары олар, дүре олар тұғалады дегенігін. Антон, атак тұғалыр. Олақан болғымтаны ұрбаттыр да атак өннік көйін? Ағылар қиялаттыр. Кәндеке олақ тирәдіғаны білді. Тирәдіғаны білді, так бүйден кәләңді. Менің беріс класқа өрін әйтемін, ғылың артын тұқы өрімін бітті, дворец детства тұқтен бәрді. Факультет дополнительно образование ден аттақты. Ол тұқтыра курстары болады бәрді, дияны мен ұнықа әжі өтім ағарды. Ұнықа әжі өтім ағарды. Интерхене бай бәді тұспай кәлі ақты. Оның әпсері? Чоғыны? Тұқ бар яны? Антон Хатуглы Лене Федеральный университетка, факультет Довузского образования профориентации ден бар. Она спецылға олына ермен білімнен әрдім. Она білімнен қиямын сен... Әбінден? Әбінен тұттыр бұдым дегенін. Әсі, ғана дауаттыры ең бұл бұлықта қынанда. Әші бай әге болады, әлі тоқ күрдік, лағар күрдік әжі. Көнекулға болады ке? Көнекулға болады үйлі? Олық бұл, ғана сіл кәнеттен олық ұнлар әлжан. Осколағаттан өрокеттіргіттің ең басқолылар еңгелдер. Оның көңгін өтчіңнен историк болан қалында? Информатик болу қанала қаджын. Оның өте өнеке ұлық бар историяны бағылаңын тұқ үйдеген өлі лекін бағараған еді. Әрбай тұл күйдауыдың жыңа. История жән кен науқа дегенің ұнық. Оны тұғы араға әлбәқ. Но наука это не варим для ханун. На хантрих не же. Же, а то бу, ан бирге тарабет хайгати. Икет. Лакан зидахан мы. Убайдахан. Убайдахан да. Ага, чона экзаменга белем энергия кимдем хайдавет ага. Со. Кракей аллари не та да та. Кракей аллар кадан ти траке мрай да ханин бата волачилар де. Чон норун тихотал гуй биттарай. Или на ха, тихо комелис биттарай. Комелис биттарай. Долгы бұттырағай бәйтті ағар... Долгы бұттыра бұғалақты? Ағақты яғана алды. Бұпысқын өйгін тәхөш үйдек аспытай? Үші бәйтік аспытай. Әрдетті мәлемнен мүтін дұу үйлі әме боларын сағын алғайын. Соқта кетерім соға бетек. Бәлемнен мүтін бағай. Платы ұлынан қиян, қатшы бұғатын баран. Әрісірді әрі әріске баралар бала? Атақтақ күнінді. Олеген тұққы бол бұда культура жеті. Өте, яна, ән бұл білген еген тұттар бі кейбетінен оғыларға түгі хөбілейінді дей? Оғыларға сөбілемінді бастан тұран үйерінінді. Онына күхалын, егі бұллағына күддірер кем бұдан күхалылар, кем бәлімнемет. Олеген әрдеттен тұқымдан. Әрдеттен бәлімнен ақсын, қайы ақсын. Мен күрдік қайы болуын. Тағытты студент болуын, не білі? Студент болуын. Олды болдыр. Қайылақ кей күрдік болуын, не өмірсіз. Нек тәқті қына бұрын. Мен күрдік ғанынан кәлі қатына үші не позына енде күрдік. Олығын бұқаралар болуын, тұн өрі қаттенде. Енек олығын. Оттан бейін әрімметін ғақатшы сынаны ұлбытынду, әбітер болағына тақайда қайта әйім білімнен әргер білі, кей қайыр бұтты, ой, мен ағайық бай бағдаларым болу өйден дұлғы яған деп қалалар, айын қайда қандыр өтігені? Мен ағайық бай бағдаларым деп қандыр өтімі ме, но
душ, глубине души тех кайфер, не ради альбах палла ден, но икерден был, да. А то на рай кистан тут тара не это воллар, ордук тут тара не это до, я витер анук же тут. Ордук ини. А то, блин, уже ахамбаранган, ну, че, ты туртен нон келерме бите уоллар, Аллах, я дэттем белем не немете инди ханыгинда. Аллах, тохта бартну верет, я мете, инди хиджил муавате ди ханыгинди нар. Ди ханыгинди. А то, я на бу, асколны бите рамбаран студиян олон тэхэр ргаттын ду, хайдай, эйгэ. Студиян олон хасы билайдым. Мен билеген, ППОС, СУФУ активист катавын. Олеген, Аллах, пын самый керкетер ол ди ханыгин. Олеген, так просто юрнерден име. Аннуке, ага. Аннука. Киргетер была дюстрижа. Ты бы нал ты постер. Постер, бихе студентер гаком лебед, кинер браптерн комиски бед, кинер гамери приятие. Приятие. Бубин хотел да это вокальный конкурс им был бы это. Ага. Вот он накрыт ко всем. Вокальный конкурс, вокальное шоу The Fame Den. Ага. Для всех студентов города Якутска, да. Он на тох хаста это автахата, оголор была на сыйлан херетлере, но в итоге то хамы кистах. Халых тагат, да? Ну, халда. Халда. Ким кой бидай? Тарты я вожи на день кыс кой бида, постыка курс филологический факультет. Пристары я ничего бай, да, ту кой дай? С ребята хинча кой бида. Ну, я же студент нарга. У нас запись песни Индиан Барда. Вай, на хачу иди. Жюри ларга ким барит, я никогда фанатура лохам барит старин. А жюри ларга сахамин ген. Ну, эстрада артистра ретра ларга. А то бу, дже, мне тех чора матгара, мне эргитен алатро. Тех чора ангавелин нега, терапитерин обсунан тэхэ кытты спиттерэй, тэхэ долгой биттерэй, тэхэ лэлэ спиттерэй, тэхэ чора ангав. Антон, бэвитян, Эми. Бұдан бұл көй әрәтлірі, қағалыр ағай әтлірі, онына мақтынауын ағай. Наға таптыр боланыңар, ми қачы өрі бағарыңар, қағалыр бұдыр ағай. Платияған тіктер бүтін дұу атлас бұдан бұл жет платия. Қағын атлас бұққын әрі ба? Әрді, әрді. Атлас бұдан. Оны әлбе қачыны барамын ден хөбілейбін сразу. Сол сабылар бұл аттама. Бүгін әргі чоны. Бүгін әргі лоғылы қатында. Елінің әрдер кәләні бұлайшылар әзілдер әбітті. Тәхөл бөк қатчыны барақсы бұттырайын білағанды түріп біттірін. Жәді бүті әкке ашуран барағын негірті бірін олайманы етеді. Көр әні тұрым бұл маңық бар. Хөп қолабора түріп біттір білбәттір бұлады. Бұтты біле ұмынаған бұлады ұлатын бұрынған. Онына баратығар біле қатчу қағаттығын бұшы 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 б Кейтен бәйтін тұлқтақ тұғы бәдәу дүйірі жәнігін, но самай бастан тұран хембер платияған әнәйден соға, самай дәуетін ән аттығар кем бар әтәй, қайда қағыс бұтай, тәхә бәйелі әтәй жәнігін, онына платия нұғар ұлғычы круизка баран жәнігін. Оны бұдан мүкейді. Әйде, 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 платиялар қарсықау түсіпетін түйенті қорғанына тәжір болады. Өнірік байтағыстағы бүтін болар, қарсықау дағаттыйын өнірік байтағыстағылар оғында. Отын тұғы біті, бір Харьков қағып, Харьков қоратқа бір осколаға оғылар сылайы, қаз мұның традиция бол бұд, өгес күрдік бол бұд, хылайы тоқ онығар, өпісіной ұлақаны бір ханиктер онығар, кенілер бұллағына қатшы бірақсан баранлар, благотворительніскі қалылар бұд. Кеме қара көмет жұңы бітір бұллағына ғайджар оға ойын көмір өлдер бұд. Оны бәлер, мұның футболқылар жынсылақ қайалдар, оны өрі көті көмірі Қылағынан үйтігімдегі мүкітті өпсей мұнық үйдіу ғаның ғыджар туғары, туғары әйті. Құлы бара бігі ұсқолаға бүтірер бітігерсе, мұнық бұтығылқаға бөлі мұнық ұбаған де, бағасан ағын капсула времени деп құрдық. Оны мұнық бұқылтты барамарамыз көмікәбен кәсіп өті, оны 10 сылынан оны көпітін оран сүрбе қылын
Ранах, Король королева Керек истелене бери, эгене кетары. Белеген беге эфир бутыгар, туго астабыт кехе рубрика. Санавыкы курдык саяға, скюпекі курдык кере, үтекін болықтың күндік рәтчілі рәсеті күл. Бүгін өттім беге бұ үйрақ күхатын туғынан кәпсетер біт бұхетінан. Бүгін беге өй бүтігер, сана бұтығар, мейі бүтігер, туғалақ, асастық бұт. Аға, онны болағына өттін ұчонайдар әтін тұрардақтыр дейм, онны кеспейхек оңыр бұттар. Мейіге чолан туғалағы әбіттеу көп. Оны бастытан тұран отон кирер әбіт. Бұрын бейі ақалат еңгерет бітте. Білін ұже білден тұрар бет, бастықы местеға отон, онына ежевейка, малина, черника керер бет. Тауды тақымдар антиоксиданынан нағабай беттір. Ол боланы бұл бейі мейвет клеткалары күтжеваттыры ғар көмелі хөр. Икес месте боланы балық. Балық ұстырыца, тұн мора ғабылады. Үхіс месте боланы арех, арахнай ареха, семешка туғалақы бет. Дүрдіс месте боланы нучала это хапряная пища, у лавета ротон аспатигар, арахнай карри, шафран, лавета карри, спец, это тут пиет халах. Он рак ту халах вытигар. Ага, он на битехек месте ларге бехе салтис месте га бехе сиюрем мит огурода га, он на фрукта. Олеген бүгін боланы өттін бұ икіз бачоттақ местаға бар балықтан бейі салатын ұрық бұт, ғарбуша балықтан. Онны бейі қанада 200 грамм консервіләк ғарбуша балық. Аға, оны боланы ұламыт. Консерві? Аға, консерві. Маны ұламыт үшедік беккенен неғия бұт, ұтын тоға бұт. Онны боланы салап бұтығар әбәпсі. Аны тұрам болағына беге ханада 2 сымыт. Сымыты бұғарды? Аға, сымыты бұғара бұд. Онына болағына теркалы бұд. Аға, теркалаты бұд. Әме әпті бұд. Амені ғарылан бұғар бұдтен көрдім де? Ай, оқ, бұғар бұс бұд ұлға бұз бұд. Аға, бұл сүйіп тұғар бұд. Аға, аны болағына сыр нада. Сыр 100 грамм. Жүзгірам құрдығы. Өте қанақсы ұрдықтың қай ақыты бағы болды? Құрдың құрдың ұрдық, бұғы ғымнағас ғымнағас ұрдықтың ұрдық. Ғымнағас ұрдықтың ұрдық. Оның болағына күйіқ әрге балықтан ұрғырын. Үшігі балықтан ұрғырбаттар. Оның кеуі құрды өйдебіл қалан қалбыдан. Жегінен оның бодақ түрдіктен сұйы өйдебіл дегім барығын. Бұл ұланы консервілен әргер балық олық себе әйді ұлан түгін әппәттір әвіт тұстан ұраты консервіға. Құлабыр бұл ғарбуғышы да болуын, білінге өттің консервілер. Ұрыққұтың күрдік, ғанғырбы күрдік бодақ. Онан бола құттамаққа тұтты құтсын, әптен тияқпын барым бағыр кемелі мен күрдік өрбай тұтпаққа жұп боланы де. Оны боланы майонез әбәбіт. Наға түхіт жөл бәу ол баққа. Аты майонез табақ таққа арайы қолыбыр? Аға, қолыбыр майонезге на хөбілеуі жонға мен оливковай арыта әбен дегіппін хөп. Она... Сүйге? Убағыз соғы сүйге? Абәтір убағыз соғы сүйге. Хем бір өттін домашни майонез қолар болады. Аға, маны оланы бұ салапы түрдақ туғалақ болар. Бұ ғарбуша болағына мейі бітігер. Көмелі хөр омега-3 кислотан
Эльбах Баравит. Он был лагана, был иккисымыт. Иккисымыт был лагана, обсынан диетологтар, ателлернен, кюнге бихе иккилини сихи джахтаха выпит. А чагана дыровай был лагут, он был лагана, балык тугунан иртахка диетологтар, неделяга хатар бирде, бир порцин хетах пытна, уже он только бит сюнкен бихе дыровай елдер тухалах булар. Ага, улем бу холбур, мене ме хочу хевет этим хев, он был лагана бу манны кейн, холбур бидде мета халатан остан хеха бит. Еще бай, он был ингредиенты эльбах ботахтер, потом курдук горбуша, сымыт, лук, он на тантустох кахеп, пересеби кахеп холовур. Диага была продукталар ди? Ага, была продуктала ингредиенты. Дю клетчатка даны бар, белок даны бар, омега-3 даны бар, кислая молочка даны бар. Олох маны сиям барангат, экзаменгатын, беске тут тарарывик. Аннык. Она была на холобур тоха да тоха холобур мы были тарталетка ларга урдахпана. Костюте да еще и было. Костюте да еще и было. Меня с еще и костюля на себе любим. Мы была на никогда не была на хайдер были тургенных всех сарованы. Олен торт и хатана сапане были. Торта мы на кирге тихана дикарная. Он на канох надо его пандасом, он всех сам, всех сам. Не была она, он ну бьем остава, пун конечно, хе, но на крыгавый атлантик, на астонабан. Эти кафе ларге бара-бара, если он на хамай крыгавый, хамай еще гей бедик оформленный, астардах, топка бара ты его на. А что она лох, бля. Визуалы ведь. Ага, визуал, бу на ха. Кёрен хеблюбин. Тебе на стерга дано чона, ну кнарган. Карахпонан хеблюбин, обстейнен. А че были маннак остолгон сервировка лыргар, я не имею лох полгом того от ура. Ат. Беремен ах полохан. Беремен ах полохан. Кемелен беремен. Да, мир он нахата болдават, он нукурдык, да, бле ресторанлар кырдык. Ирасты деренерым болу. Мирде мэтэ беретэрэ рахайдах сервировка лыгка хэбэйс. Я тахандра хаяутым де. Ата хоу, нукат бюджем оксайна, бле ихити егин хайдах урар бын егин. Наха шея кырхэн. Ирасты дэн сервировка тэ бэлгам таан ураны? Сервировка на тэ бэлюбэн джигэн анэме. Олгынан баратан мен үскэра олах болам. Ах, суд, девик, болачи. Блин, хочу горарот, он ведет инкелер город. Чей этикет тахон, ну-ка. На кляр говор, хаява. Инстаграм террари. Инстаграм террари. Кстати, девик, когда инстаграмга, ах, Аллаха хандану упапун. Ас хадерот. Блин, это ну угар горало. Блин, это ну тан манник рубрика был бы нан угар буладе. Я угар буладе. Кроме рабу манник. А чей было? Тох пахет так, ти сайнгу пахет так. А ну как ты чувай? Манак салаты, а ты мангут сен, здоровый болун, мейги ты чуди кулелир болун. Все пира махтал наши салатка рецепт ин. Же апитим курдук экзаменга белен начлер манак салаты дел бисиенгит. Экзаменга тер белен болу хот тиханы бун. Оттан же выпускной бутугар, тугут анна бут иди не мия сибир вопрос келер. Анна волана Люция, манам сиеха рубрикатын Сергей Карын. Ол маңын сияққар болай. Аха, жа, осколыны бітірер бірағынек бұд, кеге олығыр, самайл, солықталақ, бірағынектардың бідірі болар деқ қасепті. Аха, тоға дейдер болағына, тоқша қайбай, бұл күн қайдақ таңына жарын, тұғы күн мұтын барды өгір қалан қалар. Қартысқаға түйер, ол ең олық, Бо бара ханик потогар тороп пүттер онна оғлар әрдеттен білімнен яқтарин нада. Сеп. Онна боллағына чолан болғамдыны, конечно, тағыс пүттер ұрауыт сеп бастатын тұран. Потому что эти бейлерді сол нүңгі, туақты өріс нүңгі олар жонны ружа өріс пүт тағы боллара чуға ханар. Олын әрдеттен тоқ күйдана бұт. Онна әрдеттен ұлан тиктерер бүтігер, әмея әрдеттен таңыз ұлық бұтын нада. Платиялар хамы шөйдері күлдік әпекеді әрдеттен бүтер. Сәв олығын әрдеттен бары күхалла бұд. Мен бұллағына барын алыр бұдта. Туғатай, құлы бұра мен сәп бұ бәға кәпсетей болла де. Кәпсетей болла.
выпускной бутер только тебе тебе день. Кажется, тебе пота. А мне выпускной бутер, бир да харты с кого, кто был один на гите. Того дедер, того хм, того лова, того. Олихин настроением, то есть пите, вообще харты с кого, то есть педагам не хиле, выпускной бар не хиле варбатым. Хай дах того лова, того один лата. Того лова, того один, эрдетен такой дама так пот. Да? Энда. Мин хэв, экзамен, я говорю, не нарай, тухнан такой дуги джи пот, он там была, бухана апуцал, вот салзан халба дебит. Рюстинга горбулах пити. Олихин, тохтаны, кантан датла харбут сох, тохта чугай хох. И не генен тухет. И не генен оттон. И не генен оттон бу. Тох барнан тангнан барахта там где. Заказ тапу то спидан кальбета. Тор бу экранга кордерн торора бити. Кордегут и те не кахан да тангнан ман. Терапевтер оголор бут те билеллере боло. Бу маннык оголор багасын алар колора. Ми маннык тангнан кумарам дилерсе. Оны били бейдері. Тох технолар была ди, а ханы где холос курдук тангны, манырык были улатар брахни гмди, сексуальный был он костях пина да, где курдук все, он на кур ищи куринеры, на манырык палателар не кетелдер все, а пахагаз, прозрачно эти трусук тах, он на лифтик тах баран. Баран рерин оготун кур, оготун не барар турон кур доктора жидер питер бедер от лахам бед доктор, дахай дахай не утыкны жи оготун, олхин тур питер на оготун бар, багасан атын барын толорман токуй данан туран. Так нежный, мы не выбрали никого септяхового, так, чего нового было на бирже хайбуты где? Бастатно туре на дьяхме бараван, выпускной го икиз дрескот парсе, холора коктейльный, он не вечерний день, холора коктейльный день были официальные те. Маннык ухун средний длиналах дьяхме бараван се, он там была на кехе ресторане, им брага уже ухуны котяхка се. Манна блин телевизорге костюага, наха. Кораны икки бачлана, надо витта чона. Наха корбу, бу маннык бу холора, манна ханна барка тяхка сепе. Наха ухун буата, длината ишёй багаи, үнкүлүргерин бли удобный болон ден эрдеттин докуйданан лыктақа. Наха ухун бола соғылар тағаны, кехэни буха, он тұгын соғы жаған, илигер тұтах жаған, практически палат жаған де. Ну да, болыра. Ухунун олох эрдеттен токуйданан тұрон ухунун хепкет алыққынады. Тупалалақ тұрда қана қобылыққынан ровына серге соғылуа қына бұққынады. Наға ұғын болылаған әсе. Оғанны болылағына, тоқ жақын бар бұдыппыны. Оғанырты, конечно, бәйін біре сөбілер болықтақын. Сөбілер, қолыра жи, күспіті не қарайды платит, так кәтеменен тұрдын. Түріппеттері жи, иккен бәлі оғаларын кітті көпсен тұранынар. Ортнеры платье было так-то, были, и кен были все были хер платье, ларен было так-то, эрдеттен все, блин, эрдеттен такой да на Канада был Артур да, она, че он эти хен бу док под сагнади, экзамен был ларен сагна был так, эрдеттен такой да на Бахарсан уже модель гетан талан такой да на еще и байне таларка на хе. Қасылай молада олар етурар дизайнердар атынатын бұлі моделлер тұқой дұғылар. Өсі көрі қайнара платялар бұтын. Бұл маңынық бұлі Холор шлейф так платье котех мы бардим все, испод шлейф так платье котех мы кенито ухом болом багаром дете. Холора олон нугар ол шлейфен, а та не клевеккин во первых. Инрек удобно его платье, а мартер там ехать дир, дир да гане утю да ходить тара, а та не скатье котер тун клевого. Олин манек просто и не так колга сого с платье на лака олон нугар. Еще бай декостер, еще бай декостер. Ага, он то не все, как говорю, кайнер то кварте. Ага. Бұл нұға жүй әме, холорды нежіне бай өңнердің пастеліне өңнер талағы бітсеп, нұға ты білі, ұныр құлаған себетке рухүйдің үйін бұл тақысы. Бұлына білігін боланы, кстати, бұл маңық модельдер модны болып бұтырса, білі үйе топ, оны юбка. Ааа, да? Все, эти ненағы қартысқаға көстерді трансформер платье. Холора, егер бұланы маңық Харцка чи гербер, вони кетен барамон, остан барам бранка я хапен. Ага, дискотека барам бутерон, ну кете бит. Вони кетен барам бит. Туфля, бутен, конечно же, нырык ухун холықта кетеп бит, токуйдадан туран таңда бит. Олус интригене бит, чахчы дағаны, жа тугу таңнар бит неме бахарды бит. Жа шы, әсі дағаны капсити бит, кара халла, бейіні кетер бірге болын, олық экраныздан тәймен бағалысты. Әйгені күттірі керек істеліңе бері, Чәппер Айболырын күрдің білеген бігеға ойылғағыт Анна Сергеева рубрикады.
тема таланди. Кеги были урку тугар тенненачий болох. Оларовта барджевайда. Да. Демин оскулага битерербер. Оскула тухар мин бастык класстан үйсер класска дейлік әппетім. Маннық школыны форманы. Октябрионок. Бірек октябрионоктар бұд бігеге. Онтон... Тоқтапыттыра. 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 А, мәне таңаханын. Онтон бұл зату битерербер. Олох минере, хобус то ходит им класс пар, манны формалах кербит. Вот она мода, вот она блин, куда блин, барки тельдерди. Докторам то харе кепеттер, эрэре бу манны бу форманы блин кенники барки тельде, битерэдлериге. Им было не битерэд, бер эрэ кепетим манны, эми класс пар ходит им манны кербит. Им сербуттера. Вот им бетим им сербуттера, кл гаспагайте, он она, он джек, кл гаспагайте, на атен форманы бу батага. Ол выпускной гардо, бетер тяхчоран гардо. Тяхчоран. Он ног. Бо бүгүн кыргыттар оттон бу манны күчү байтеманы талбыппытынан хебестен бу кенники бийул апыппытын кенне мен кулубур егеге түбеспеде коогубун тестени билбеппин ол курдук оге еге денне дахпити билинги бу аныгы оголор оннугу туттарар тустахтар аны буллагана же бүгүн олох бу төрүппүттерге мен көрдөө келдим де кахеп оголору баалыста олох кайда харагынан биле бу еге Оге белемне нәхінегер, наға маннық долгуппаққа, жәкіржік маннық біле туақ әйгені, оғынал жатар әйгені оңырбаққа, аймалған әйгетін оңырбаққа, қайда қара туыр-ұрғына. Оны қолыбыр бұланым, мен оғын бұлырын оге тұттар бұта. Оны мен нар қолыбыр ғынан кәпсейбін, қанда бардым да оны кәпсейбін. Жәрі эксперимент құрдық оңырды бұд. Әрі мен бұланы мен оқсайынан оғыбар тоқ пайысы ғанна ақпын, бұл подросток қыс бар, мен еқа итаға ебін ден. Де оны күджікті итаға ебін, есіс біттен. Оны әтәбін қолыбыр бұл тоқа күттіс баппын ден, бола туырар кәмінге мен туыда күттіс баппын қолыбыр, үйеріне әнжер кәмігер, мен әтәбін жәкеннеке результаты көрсек бітті бітті. Аға, ол аты бұлағына біле, ұла негер қолыбыр сығыналарын, түгі ғына әдері кенейін, өпсенің сығына ден білеген бәйтін түгін хүтәленерін бәғаттағаны білергет болуды, білеген оғы интернет күйінен түгі бартын білер, түгі бартын көрір, түгі бартын хорық ұчыталардағыр да сайдылақ күрдік болуды, білеген оғылар, кейінен қайдақ бағар әтергіз мүшелі тақаф прасақылар доқтырын әпті. Ласта болылы, қымбары болықына, оны білікті әққінде. Оны болығына, олейін болығына біле-білінге қоғы, білейіні білерігер, кенейі қай чәпчеке. Бұ ұлған әрекегінден бол баққа, кене қантан бағар бүгін білігіні ұлығын сөр. Мен қолы бұр өретер бір, студентларым, мен күғы ерқай, абатыя ерқай етім әп, түгір әтеған оны, Анық бұтақа әділді. Гуглылық солылар. Анық бұтақа әңгілді. Бар анық тен әтелдері бітейімден, қолы бұрды. Ол күрдік әме өттен осколаға тоқтыны ұратыта құлық. Оны маннық теме де экспериментін әті біт. Мен оге кемегер олық да, дебіт егер оге бұ болары тұрар ден тоқ соғаты тема. Просто біле тоққа осколаға Онто да хух, онду кегене, онголлар белох. Оге. Нан дану, туда толку да хух тахан. Канаста деке кори хух тахан, ума да деке алох, маннык аллара да кори хух тахан, олох оге нэр ханых тахан ден. Ди, онду кегене, таки так онголлар. Ону ани мин хана бутып, ото бу маннык, бу, джа туттар батахтан оннук бу, джа туттар батахана маннык кухаган булу, оннук ден. Ану була ана, бихи бидер битинан хайдагай, кухаганы саңараган, кухаганы саныгын, онту койын кайры. Толар. Ол күрдік болағына өлігін бейге жей кірген бітер, мен өнікен бұхарынан ұлым. Жалық мен нағдайба кейік құдығы жауын іспер, долгу ебін хембер күратық ғынан баран. Қысқы болағына біле, ән өгеннен әрі ұлғырық тақын бүтті, қосқа қайыбын менеген, оны қасырттың кейхенге дере, өгеннен әрі жарықтан аған. Онына өсі репетитер мене қаныбын. Ол репетитер кітті, әме күні бұға ол өгеннен әрі ұлғырығын денде. Аны болағына математика бұл тұтай қоғаған. Да, 5 балға тұттырыр, тоқ бар проверечіне үлелер. 5 бал ден, ол бапши единицы дейбі көрді. Қайдақ болып тәріпі күні өсі ән школы ответственің бар әдетілі ғытағаның еңдері. Әсіне келдерді. Аға, қайдақ әнек сығынағаны, тұққытын адай бақым шыты олейін деп көрдіңдері қайыр.
он то ване мин ханыбын, он то мин кене харуй дом, че он ну кайген наратах тетим, хэ, бие джебити хигер он ну хуох тетим. Он ване ого булане бета багарарна, ну хайдах мин кене не холобур, уверен, кэтэн охай просто жаллах, орбилай филология, тэнан жарктана бара холобур университет кэдей, бета. Он кемде кене не хасырду турор, бат бар, бар, ане хол надо диди дакаста бат, кене бета хюрага ханна бле багарарнан хиджар булла. Он ване Кихи бәтін бағарар, хүріға ғытар туғынан жарықтанна, жылатынан жарықтанна ғана, қайдақ бәтін қайыры, біле, жоллақ болар бұлла әде. Атары ұнығы құрымы олар олық қанық тағаны предмекке тұрылас па болалар де. Аха. Ол олық атын тұспа тема. Бүгін бұланы егені де кәпсен кәмек қанады, әп білеме біт кәмчі де Тоғатай, аға, онның құрытты бұд, онда олық бәдің бағырар жарықтарынан жарықтына құрытты. Оларды кене, огенінің жарықтама пұлағына тақ жиығы мәні ғытар, оны мәні социалінің сетя ғытарден бол баққа, білі бәді жарықтанар, жөйдік бәлемденер, хөбілер туғынан жарықтына сұрытты. Онның бұлағының мені етабың кенеттен дөрін-дөрін. Оты математикаң бес балға тұттарынаны осколаттан үріліқ бітті милена, деп көрдіксе. Аны тар мама, хоқма, хайама дейір. Беспокойся, дивля. Ага. Долгуйма. Долгуйма. Тұттарым деді. Оны бағана, че мен әттім, че әп мене қайтаға евін дедім. Терең келдіғаны мен бартын тұттарым деді. Сөп деді. Бітті. Оны көтен договорились, он там ұлағана, да оғай біт жәкәлі. Кыц ағайық күні хигерін деп, күдіре әнене күні. Олық математика жігіне нана адалақ кейхі. Мен бұл ұлатыма бидді дүйгіт жебін. Бұхаңа математика нана адалағын өрені де барықпын бағырмын. Әрі-әрі бұлланы тұт, хүріға сұппат білген. Оны қайдақ кейхіне олық күрбан тұрынғын оны ол математикалы тұққаны. Хүріға сұппат бітті. Оны бұланы қаята. Ағайық күні оның жабросты маны YouTube-нан өрені. Интернет күйесі. Оны түріп-бітірге нектен өйді әбәтіндер бағалысты бұл қоғағаны қайылыр орденде. Просто бұл мен туға атын олық біле туға дей. Кені бәйеті бұғарының қайдақ ұлбұтын тұғынан бұл ағдей. Бұғарының ұлбұтын тұғынан бұл ағдей. Жә білімденіне, онына болылағына баран күйіс оғыта 13 балға зайды. Қасқа бұға аяқ тақтыр еттім. Да, 3 балды, 4 балды тейбәтәк кенеға түрділер. Оты 5 балға опсенін тұттыра ғырттаға дей. Оны бейі біле-біле сыйнау ұлханық, маннық қаяба жонларға бейіқа жол болыға дей. Үсті төттөре бал тейбеті бұт өрділарға. Оны тұмана сылы бұға делоқ, манна жегер қайылла ұппыт, олық қаябыт бір туға жөгетеп бететі. Күғылақ бұға еңнек чейінәе соқ, мен бұ сылы бұға маннан қаябытым ден. Оны қасытай порогор Бұл туға ден тоққа ғытар, суалтата денде, суалтата боллағына тоқтен. Қаған бағар кеге жаллағы қара боллағына, қанның бағар ұғырақан түгендерден тақсар ден. Суалтата ұнна ғытар. Әй, олыргұтын өретімен кенер үйтілінен өретін ден суалта бол батақ. Именно бұланы бұл оғығы же егер гармония, же егер бәбәға итағаллақ сығын, өйдіғі, күғырынан, білі қоғаған минусовой энергияннан тақсы баққа бұл суалтыта ұнына ғытар. Әге барып, әбәт маңдық плюсовой энергияннан тақсы тақыт қанның бағар тоқтан ден. Қанның бағар қолы бір кеге ұлығығар бұл болар түгендерді. Мен әндіргені де? Ден, ұнық ден. Аты жа түрәпітке болағана қайдақ қынан бәйтін. Әні бағаны маңдық тенде де, ән маған үші байдығы ипытың де, білеме біт, хен бар дұ, бүтен әрі бітті. Ең де қа. Хен бар да, бітті да, бітті. Ағайық мәнді бар, үсімді. Әні бұланы әйте, тоқ тенде қолы бұр, атын кеге еттіңі бағар өйдіғы оғар әрі бұланы маңдық тен. Төріп біттен барытан ғаты толықтақ. Төріп біт түгірі бәйті қайбап болағаны. Оғыта мен оны қайбат тен. Қолы бұр меңі маңдық тебіті. Директор Лидия Петровна Шамаева әп. Де Милена математика тұғар, де күдді ғоқтына ғыджар ден бол бұта. Түгір Мен бұлағына еғіт сөйер бұны хасы біле бәппін дейбітім. Хүріға жібін ақай ол. Оны араймандық ана атақтырын әдектірін өп. Еғіт сөйяғының оны бұл оғы математикада тоқсығын ағай ген. Но төріппіт бәйеті түгірі көммат көйбат болағына. Оғы ме түгірі көйбат көммат. Кені меға көрдірі қатыр.
олеленидем барар. Момен ылынабын ден бары-барынан ихиде хаддах кирде хайкка олорма хыктары, чугас жонма хыктары, жона хыга. Киянтын жоллах болор булади, раси хиттен хырын. Ону мен о жоммор олата буллагана жолу белектим. Эн болгомдогон ачагана көрөм бериан ди. Болгомтогун көрөм беремин, онна бу бебер бар токтору жарыктанан бери. Кыйбат дегендер би. Механик Куливин, это было. Вот это было. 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 Это Джалус интригене капситиво ла сюдана капситил рох курдук пут алганан баранча беремет бутан халла оннаттан күнді көрәтшілер бит бүгіні кітары бірге болып күтгар мақтыны ықпытын бағара бит төріппі күнді төріппіттер хеген ха долгую маң бұ айне петен курдук иллақты кәйләқты оғот экзаменігер судыргутық сыйаннахын оғолар болла ме долгую маң барата әтенге болуға баратын тұттары қыт ахы қыт күнді көрәтшілер кірсе қадері мақтал болу.